Malawi Brief. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kunyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa masanano. Chikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu ku office ya President ndi nduna Justin Saidi chati President Mutharika atuluka mdziko muno kudzera ku bwalo la ndege la Bakili ku Blantyre. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah watsekera maphunziro a masiku awiri a nduna za boma omwe amachitikira m'boma la Mangochi ndi langizo loti ndunazi zigwiritse ntchito mfundo zonse zomwe agwirizana kuti ziwindulire Amalawi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula pa mapeto a maphunzirowa, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati ndiokondwa kuti mfundo yayikulu inatsamira pakulimbikitsa ndondomeko zabwino zoyendetsera boma mokomera anthu kudzera mukukwaniritsa lonjezo la ntchito zachitukuko. Dr. Ansah anabwerezanso mawu omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ananena m'mbuyomu pomwe amalumbiritsa nduna za boma kuti ino si nthawi yodzikundikira kapena kudzilemeretsa, koma ndi nthawi yotumikira Amalawi omwe ali m'mavuto adzaoneni. The retreat came as a timely and a candid reminder of His Excellency the President's recurring message to the Cabinet that this is the time to save Malawians, not to enrich ourselves. It is a duty for all of us, therefore, to religiously keep in mind this directive. Let us draw lessons and implement the resolutions that have just been summarized by the Chief Secretary. Pamenepa Dr. Jane Ansah auza nduna zonse za boma kuti ziyike chidwi pa nkhani yakayendetsedwe kabwino kachuma, utsogoleri wabwino, komanso kutsogolera kayendetsedwe ka ntchito za boma kuti zikhale zokomera onse. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti maphunziro a magawo amenewa athandiza kwambiri ndunazi kutumikira bwino anthu molingana ndi mfundo za chitukuko cha dziko lino komanso mfundo za chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP, zomwe ndi mfundo zofuna kuchotsa anthu mu mphawi wadzaoneni pobweretsa ndondomeko za chitukuko zokhazikika. Maphunzirowa achitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Development Program UNDP. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wati boma loonetsetsa kuti mawanja onse omwe akhudzidwa ndi mvula ya mkuntho yomwe yaononga nyumba ndi katundu madera ena m'boma la Mangochi alandire thandizo loyenera. Dr. Ansah alankhula izi m'mudzi mwa Mnekasha, dera la Moto, mfumu yayikulu Chowe ku Mangochi, pamene amayendera mawanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi potsatira mvula yomwe inavumba sabata yatha. Malinga ndi Dr. Jane Ansah, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuyika chidwi pa ntchito yoonetsetsa kuti thandizo losiyanasiyana monga chakudya likufikira aliyense okhudzidwa pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo pa nthawiyi. Pa ulendowu, Dr. Ansah apereka matumba achimanga, mabulangete komanso ziwiya zosiyanasiyana kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi omwe ndi okwana 264 ndipo awalimbikitsa kuti akhale ndi moyo wachiyembekezo. DC wa boma la Tcholo Hudson Kuphanga wayamikira nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma kamba kopereka thandizo la msanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi ya mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe yaononga nyumba m'madera mfumu Chikhwaza, Samuti ndi Mchacha kwa mfumu yayikulu Boyide m'bomalo. Akuphanga ati mawanja pafupifupi 53 akhudzidwa ndi ngoziyi ndipo kudzera ku Dodma alandira kale thandizo la chakudya ndi ziwiya zina zogwiritsa ntchito pa khomo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah akuyembekezeka kukayendera anthuwa m'mudzi mwa Chikhwaza lero. Akuphanga kufotokoza.
zimezi zinakhudza kwambiri chifukwa anthu alibe pogwira ngati anali ndi nandolo anali ndi mwina makaka zinthu zimezi zaonongeka alibe chakudya alibe zovala ndi anthu ofunika chithandizo kwambiri. Ndinene pano kuti titapanga ripoti limene monga mmene timachita nthawi zonse tinatumiza ku Dodima. Dodima mawa ake anatipatsa chimanga matumba 53 komanso anatipatsa maplastiki 53 anatipatsa ndowa mwina 53 anatipatsa mapero mwina 100 tinabwera kuno kudzagawa. Izizi zatimangitsa kuti ifeso tikhale olimba mtima kuti tikangogogoda ku Dodima kucha chinthu chabwera kale zimene zikufunikira chifukwa muone mmene chinachitika pakalepa mpakuti tikagogoda katundu amachedwa abe anthu ena analuza chikhulupiriro mwakuti pano ena nyumba zawo zinagwa sanalembetse nawo amene kuti ife mukalemba mayina sizibwera koma apapa tikuthokoza ku Dodima chifukwa changu chimene achitache kuti zinthu zikangotonekera kalekale katundu wabwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa kuti akumatifungatira nthawi ya mavuto ngati amenewa. Pakali pano tudikira chithandizo chokwa mbawerako sichinabwere ndiye monga tikuva kuti mwina pota vice president akubwera kunoko mawa mwina atibweretserako chithandizo chimene chifukwa anthu akuvutika kwambiri. Nduna ya zachitetezo cha dziko omwenso ali phungu wa dera la Luchenza municipality achimwemwe chipungu alimbikitsa anthu kuti agwirane manja popititsa patsogolo ntchito za luso la manja pofuna kuti achinyamata ndi amayi akhale odzidalira pa okha pachuma. Achipungu amalankhula izi la Mulungu pa skulu ya primary ya Luchenza Catholic pamene amakhazikitsa ntchito ya zaluso la manja ya ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha kuchoka ku thumba lake pofuna kuthandiza achinyamata ndi amayi kuti akhale odzidalira pachuma pochita mabizinesi a zinthu zopanga okha. Ndunayi inati ntchitoyi ithandiza anthu amderali kuthana ndi umphawi pophunzira luso lokapangidwe ka zinthu kuchoka kuzolima ndi zina zomwe zingakhudze chuma cha derali. Achipungu akufotokoza zambiri kwa Yohane Chizomola. Choyambirira nene kuti mmene muli katundu kapena ndalama zokwana 20 million amene tikuganiza kuti agwire kwambiri kwa achinyamata ndi azimayi. Ino ndine tikuziwa kunena kuti dziko litukuke komanso Luchenza kuti atukuke tiyena tipange invest kwambiri kwa achinyamata ndi azimayi. Ndiye ndawatenga ndalama yokwana 20 million kuwapasa kuti aphunzire makamaka nkhani yobeka kati bread, makeke, maskoni ndi zoterozi. Ino ndine tikuziwa kuti boma litipasa 5 billion koma naona kuti ine ngati munthu ndi athokoze anthu kundivotera ayambe ma business amene wa azimayi akatero azipanga ma bread kani makeke kumagulisa kena kumphawi uchepa kuno ku Luchenza. Agrupu lolo anayamikira ndunayi kamba koyika chidwi chotukula amayi ndi achinyamata mtauniyi ndipo alonjeza kugwirana manja ndi boma pa chitukukochi. Alimi omwe akupindula ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ati ndosangalala kwambiri ndi momwe ndondomekoyi kuyendera chaka chino posiyanitsa ndi zaka zapitazi. Ena mwa alimiwa akuti mwazina ulendo uno akugula zipangizozi mosavutikira mu nthawi yabwino komanso motsika mtengo. James Kachepa anayendera malo omwe alimi akugula zipangizozi m'madera ena mchigawo chakumwera. Chaka chatha koponi yanga inathera mwati inaulira mu IT sinagule ndinaloda ndaula kwambiri. Awa ndi anthu ochepa chabe mwa anthu ambiri omwe akhala akulephera kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo mzaka zapitazi. Koma pofuna kuti ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ikhale yopindulira Malawi, utsogoleri wa DPP mwazina unabweretsa kusintha pakayendetsedwe ka ntchitoyi ndipo pa 13 mwezi wa Novemba nduna za ulimi Rosa Mbilizi inakhazikitsa kuyamba kwa ntchito yogula zipangizozi pafupifupi masabata awiri adutsa. Chikhazikitsireni ntchitoyi ndipo awa ndi ena mwa anthu omwe akupindula ndi ndondomekoyi kuchokera maboma a Thyolo ndi Blantyre. Chaka chino fetereza tagula bwino tathokoza sena ndi mbuyomo
mbuyo muti mayenda katatu kanayi ife tisanagule tatineyo lero ndikuti ndikuyenera ukalowa munda chimanga changa chakutuluka ndikuti ndikuyenera lero kukatira fertilizer madzulo uno chifukwa zitizayenda mbali yangu fertilizer akupezeka wambirimbiri kwakumufunira pang'ono fertilizer yokusaiza kazinazi kuona kuti zikuenda fertilizer tikugula manje anopatikana kuti zikuenda fertilizer tikugula bwino kuthokozaso mtengoso wabwinoso anthu tonse tikugula bwino tikuyambikira ifa yoti fertilizer bwera muthayi yake chimanga anthu azala fertilizer swanga kugula apapo ndikuti ukagula kupita kukatira fertilizer yako. Angakhalenso mafumu akuchitira umboni momwe ndondomekoyi ulendo uno ikuyendera. Zipangizo zotsika ntengo zikuyenda bwino chifukwa kuyambira kwa mbuyomu fertilizer mabwera malichi anthu chimanga chili ndi ana koma chatikomera chaka chino fertilizer kubwera pakali pana anthu akutani ena sanadzala ena adzala soneza kuti chaka chino chomvula ikabwera bwino anthu akhala ndi chakudya. Ulendo uno yayenda bwino kwambiri ndipo tagula fertilizer mopanda vuto lina lililonse koma mbuyomu tinali vuto mwina timayenda 1 week tasagula mpaka naubwerera fertilizer kuolera m'maidi. Peter Katumbu ndiye mwe akugulitsa zipangizozi mu dera la Lunzu ku Blantyre ndipo akufotokoza zina mwa zosinthika mu ndondomekoyi ulendo uno. Panopo ikuyenda bwino kwa fertilizer titumizira mu nthawi yake alimi agula mwansanga kuti no panopo ali m'manyumba muziona kuti mmene palilimu anthu ambiri agula okuti no amene akusala ndochepa atitumizira nthawi yabwino fertilizer. Enanso omwe akupereka maganizo awo ndi Asangwani Munthali omwe ndi mulangizi ku Lunzu EPA. Kugula fertilizer chaka chinochi tikuyendera mudzi ndi mudzi kupangira ku EPA kwathu nde timayisa kuti mudzi unalonse tsiku limenelo ugule amalize pamene zaka zambuyozi mapeza kuti group yonse imabwera mwina amene amapeza kuti akugula mudzi mwina ndi anthu ochepa mpaka na anthu nkumayiza kugula ena fertilizer osagula koma panopo mudzi unonse mapeza kuti akatiuza kuti tsiku lakuti kupita mudzi wakuti mudzi umene timayisa kuti mpaka nagula amalize. Zikuonetsa kuti kuyambiranso kwa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo kukubweretsa chiyembekezo chachikulu pa nkhani yokhala ndi chakudya chokwanira. Ndipo mafumu monga Jameson 1 ku Blantyre komanso Kayinga ku Thyolo akufotokoza zina mwa njira zomwe akhazikitsa m'madera awo zoonetsa kuti zipangizo za ulimi zotsika mtengo zigwire ntchito zake zoyenera pofuna kuthana ndi vuto la njala. Ngati ine mfumu nanena kuti anthu fertilizer asagulitse ndi ziyendera m'minda ndi yang'anako miti angadziyendera m'minda tione kuti fertilizer amene watsira m'munda ndani amene atagulitse sadzalandiranso fertilizer kudza m'mudzi mwako. Kunenazo kuna kuti munthu amene akutenga fertilizer waboma ndikugulitsa mutamuona pamenepo atuluke pa mtunda kuti aonekere chifukwa fertilizer amene talandira ndikuti tithire mzinda mwathu. Ndiye ndikunena kwa mfumu onse amene tayandikira nafe tiyang'anitsitse kunenazo kuna kuti fertilizer asapite kunsika. Mawanja okwanira 1.1 miliyoni ndi omwe apindule ndi ndondomekoyi chaka chino ndipo akugula matumba awiri a fertilizer olemera makilogalamu 50 lililonse pa mtengo wa 10,000 kwacha thumba limodzi komanso 5 kg ya mbewu. James Kachepa, MPC. Bungwe la Lighthouse Trust lati ngati njira imodzi yolimbikitsa kuti abambo adzikayezetsa HIV ayika ndondomeko yatsopano yomwe ikuthandiza kuti abambowa akapita ku chipatala asamayime pamzere kuti asatenge nthawi yayitali ali ku chipatala. Fisher akufotokoza zambiri. Pamene dziko la Malawi likukumbukira matenda a HIV and AIDS, bungwe la Lighthouse lanenapo kuti ngati njira imodzi yolimbikitsa azibambo kuti azikayezetsa iwo alimbikitsa azibambo kuti akapita ku maklinika a Lighthouse azikakhala panzira azikafikira kusogolo chifukwa chimodzi mwa zimene zakhala zikunenedwa ntonena kuti azibambo akapita kukayezetsa zimatenga nthawi chifukwa yoti amakhala kuti ali ndi zinthu zina zochita. Ndiye zimene a Lighthouse ndi mabungwe ena amene akukondwerera nawo tsiku la lero kukumbukira matenda a HIV kuno kumakata industrial areas ndawa Blantyre anenapo kuti kupita kusogolo azibambo akapita kuchipata sazikhala panzira ngati njira imodzi yolimbikitsa kuti azipita nawo pokayezetsa. Pa zochitika zosiyanasiyana zomwe zikuchitika kumeneko kumakata kunali za mtundu wanji? Panayamba ndi paledi imene inayamba kuchina lekona atachoka kuchina lekona a Blantyre DHO amene akuyendesa mwambo komanso a National AIDS Commissioner anayasa makendro mwambo wa chaka chino okumbukira matenda a HIV akukumbukiranso anthu amene anatisiya. Ndiye ngati njira imodzi yoonesa ngati kukumbukira anthu amene anatisiya ndi matenda amene anayasanso makendro. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti akhale patsogolo kulimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo.
katswiri wa zakusintha kwa nyengo wa mdziko la Canada Mai Joel Matt ndiwo ayankhula izi kumponera m'boma la Dowa ku maphunziro a zakusintha kwa nyengo. Maphunzirowo anakonza ndi abungwe la Leadership for Environment and Development LEAD Malawi. Chipiriro Mtumodzi ali ndi zambiri. Pozindikira kuti mavuto ambiri odzakamba kakusintha kwa nyengo amakhudza kwambiri amayi, bungwe loona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo la LEAD Malawi linabweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana kuti aphunzire za nkhaniyi. Amayiwa omwe ndi oposa 30 ndi mamembala a bungwe la Women Network in Climate Action of Malawi WONECAM. Malingana ndi mkulu wa bungwe la LEAD Malawi Professor Sostin Chiwota, kafukufuku waposachedwapa anapeza kuti amayiwa amasowa upangiri wamomwe angathanire ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ntchitoyi akuyigwira ndi chithandizo cha ndalama zochokera ku dziko la Canada. Katswiri wa ku Canada wa zachilengedwe a Joel Matt wati amayi a dziko muno akuyenera kuchilimika pa nkhani ya kusintha kwa nyengo chifukwa kumakhudza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndipo mmodzi mwa amayiwa a Jesse Mwale omwe ndi mlimi ochokera boma la Mzimba ati tsopano ali ndi kuthekera kokaphunzitsa anzawo upangire omwe apeza wakusintha kwa nyengo. Ndikaphunzitsa azimayi anzanga ndi asungwana za kusintha kwa nyengo. Ndiponso ndikaphunzitsaso zakuti azimayi nafeso ndife anthu othekera tisazitengere kuti amuna okhanda amene angati. Kusintha kwa nyengo mmene kwasinthira ife timaphunzitsa ndi kale manyowa tikapitiriza kuti tipitirire kuzala mitengo malingana ndi nyengo mmene zasinthira. Tipitirize ndithu kumagwiritsa ntchito manyowa kwa nthaka imakokololoka koma tikayika manyowa chinyezi chimakhalirira ngakhale kukhale ma dry outs komabe chimatani chimangachita chimachita bwino sichinyala. Ine ndikapitiriza kuphunzitsa azimayi anzanga achisungwana even ma VDC ma ADC. Mubungwe la WONECAM muli amayi omwe ndi alimi ogwira ntchito ku mabungwe omwe si aboma komanso ena ogwira ntchito mboma. Chipiriro Mtumodzi, MBC News. Bungwe la Press Trust lapempha mabungwe omwe si aboma kuti athandize kupititsa patsogolo maphunziro. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Audrey Mwala ati sukulu zochuluka mdziko muno zili ndi zosowa zambiri zophunzirira zomwe zingapititse patsogolo maphunziro apamwamba. Amwala alankhula izi m'boma la Kasungu pamene bungweli limapereka zipinda zophunzirira pa sukulu ya sekondari ya Chamaka m'bomalo. Trinity Kapamtengo ali ndi ripotili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Press Trust Audrey Mwala ati pamene dziko la Malawi likutsogoza ntchito za maphunziro apamwamba, zipangizo zochuluka zothandizira ntchitoyi ndi zofunikanso. Iwo ati kupezeka kwa zipangizozi monga malo komanso zipinda zophunzirira zabwino kungathe kupititsa ntchitoyi patsogolo. Pakali panopo maphunziro alipo tikhoza kunena kuti akupita kolondola koma sitinganene kuti tafikapo. Maphunziro wando kuti ndofunika kuti tipitirire. Kupitirira kwake ndiko kuti tiyenera kuti tikhale tikupanga improve. Mwachitsanzo ma laboratories zimene anthu angathe kupanga ma experiments osiyanasiyana komanso ma computer komanso ngati malo ogona amakhalanso vuto lalikulu komanso ma office komanso zofunikira za aziphunzitsi zimakhala zovuta. Poyankhulapo, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya maphunziro a Dickens Mbewa ayamikira bungweli pa thandizoli potsindika kuti chitukukochi chithandizira sukuluyi komanso midzi yozungulira. Iwo achenjeza ophunzira pa sukulupa kuti pasadzapezeke wononga zina mwa zipangizo za chipindachi koma kuti pazikhala kukambirana ngati pali kusamvana pakati pa aphunzitsi ndi ana asukulu. Ngati nduna wathu akazilitsa maphunziro a kupanga counseling wathandiza anyamata ndi atsikana kuti akakhala kuti ali ndi vuto kapena kusagwirizana ndi aphunzitsi awo kapena leadership ya pasukulu asamathamangire kuononga katundu. Polandira thandizoli, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Christina Chiwaya ati chitukukochi chabwera mu nthawi yake pamene sukuluyi yakhala ikuvutika ndi vuto la zipinda zosakwanira zophunziriramo. Iwo anati izi zithandiziranso kakhozedwe ka ana pa sukulupa. Mablocks amene wawo athandizira kwambiri kuti kakhozedwe ka ana kakhale kabwino. Chifukwa chonena kuti malumziwo ali ndi malo okwanira bwino. Kutentha ana sakumva aphunzira popanda chofuta china chilichonse. Nawo aphunzitsi agwira ntchito yawo popanda vuto lina lilonse.
bungwe la Press Trust lamanga ndi kupereka zipinda zinayi zophunzirira, maofesi aphunzitsi awiri, zimbudzi zamakono komanso tanki ndi pampu ya madzi zomwe ndi zokwanira ndalama zosachepera 350 million kwacha. Trinity Kaphantengo, MBC Kasungu. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana Love Mofaziri wati timuyi ifunika masewero opimana mphamvu mtsogolomo isanapite ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON wa chaka chamawa. Faziri wanena izi dzulo timu italepherana ndi Zambia pa masewero opimana mphamvu a maiko atatu omwe ukuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Timu yalephera kumaliza pamwamba pa matimu onse poti inagonja pa masewero ake oyamba ndi Zimbabwe inagonjanso. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tenaye muno kuti atambasule nkhani yonse. Wasura James Norbert. Ndasura kaiwe Yvonne. Yes, nangamena konse ni first names basi. Norbert Jameson. Pebani. Phiri banda chani wina. Pebani nditu. Takulandira. Zikomo. Zikomo. Kugonja ndi Zimbabwe nkudzalephera ndi Zambia. Zosayenda. Ya ndizosayenda kutengera kuti mpikisano ukuchitikira kuno kumudzi monga timu ya pakhomo timayembekeza kuti mwina ichita bwino kumaliza pamwamba pa matimu onse atatu kuma season atero. Komabe mbali ina tikayang'ana zikuoneka kuti mpikisano mphunzitsi akugwiritsa ntchito osewera osiyanasiyana kuti ena mwa iwo amene samalowa ambuyomo awayese nawonso kuti mtsogolo muno mwina akhoza kudzafunikira. Ndiye tisadandaule kwambiri kuti timu yathu yamaliza pansi penipeni chifukwa tikhala ndi katswiri obwera kandi Zambia kandi Zimbabwe obwera awanda amene akhale akatswiri ampikisano umenewu. Koma tisakhumudwe kwenikweni chifukwa chonena kuti unali ngati mwayi woti mphunzitsi aonenso osewera ena ndi ena amene salowalowa komanso kuikonzekeretsa timu iyi pamene tikupita ku mpikisano wa AFCON chaka chamawa. Ndimo mmene wafotokozera wakamba kuti masewero opimana mphamvu afunikabe ndithu mtsogolo. Apitilize. Yes, mpikisano huu uli mwezi wa Machi chaka chamawa. Ndiye pakatipa atakhala kuti ampatsatso mpata kusewera mwina masewero ena awiri atatu zikhoza kuthandizira kuti timu iyi ikonzeke bwinobwino ikamadzapita ku mpikisano umene mdziko la Morocco. Ubwino wakenso timu yathu yakazi ayi imayisetsa. Imayisetsa ndithu. Imayisetsa ndithu kuti nyamula kusiyana ndi mmene tisayankhulenso za ena. Koma iyi atsikanayi inabweretsapo chikho ndithu mu 2023 ndi mpaka panonso ndi kupita ku mpikisano wa AFCON kwa nthawi yoyamba chiyambireni zomwe zili zonyaditsa kwambiri. Zabwino zonse kwa iwo. Ndithu. Komanso tu ku TNM Super League kwavuta. Kwavuta kwambiri. Tilotaona masewero opatsakaso amene anachitika kupezeka kuti timu ya Bullets yagonja ndi Craig mbali naye ambiri amayembekeza kuti mwina Wanderers itengerapo mwayi kuti ibwere pamwamba koma nayonso kufanana mphamvu ndi Chitipa United. Akanakhala kuti Wanderers inapambana bwezi tikunena pano kuti ligi imene zilili mu mpikisano ukhoza kuti wathapo. Koma chifukwa choti nayonso Wanderers sinachite bwino zikusonyeza kuti mpikisano ukadalipobe papano mwa timu awiriwa. Fati ukamba pano kufanana ma points 56 onse koma Bullets kutsogole foti ili ndi zigoli zochuluka. Koma Wanderers ikapambana masewero ake anthumba amene ili nawo lachitatu lino ndi Zuzu City Hammers ndiye kuti ibwera pamwamba itsogola ndi ma points atatu aliyense nkutsala ndi masewero asanu zomwe zikusonyeza kuti nkhondo ikadalipobe. Mwakomaliza iweyo kuti yayi umaziona nkuti zikuyenda mwakuti iziso mwakuti ukona bwanji fakende mezavutilamo nanga mpaka na padu amati pata nkomadzulo mano maso nawo sonkupanga zawo. Zavuta ndithu. Bullets season inoyo zinthu zizikuyenda bwino. Fa mpaka na masewero yagonja dzulo ndi namba 5 kugonja season inoyo zomwe sizimachitika kumbali ya timu ngati imeneyi. Koma chodabwitsa nchonena kuti timu iyo ikuoneka kuti yadwalika season ino. Koma nkumapezekabe ili pa namba 1. Zikusonyeza kuti matimu enawo amene akupikisana nawo nawonso sakuchilimika. Ifa amene ili Bullets chaka chino si bwezi tikumakabanso kuti kupikisana nawo kuti ikhoza kutengwa katswiri wa Super League. Bwezi wina wache atatsogola kale pano tikunena kuti mwina ligi yathapo. Koma zikusonyeza kuti odwalayo adakali wazungulidwanso ndi odwala ambiri chifukwa chake zikukhala ngati zikuvuta. Chifukwa matimu atakhala kuti apusanso apapa tikhoza kupezeka kuti takamba kuti Bullets ikuoneka kuti yadwala koma ikhoza kupeza kuti mwina yatenganso chikhochi chifukwa mwayiwo ukadalipobe. Ndathokoza Norbert. Zomwe kwambiri kono. Norbert James amene kutiuza kuti zikuyenda bwanji kumpirako nde akuti ikuoneka kuti poti maule nawo adwala ndekuti ena onso ndodwalanso onso ofunika akapimitse potero ndi pa 1 December akuti kuti zikuyenda bwanji. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mathero pa nkhani zathu masanano.